Manipur government da akoi India government da kuki gi laiba la lobo singchina noi gi la lobo do akoi lotion bige akoi lebam khara piu Myanmar manung da so noi changa khana da su yani akoi dum to bige som da su ngasai noi gi United Naga Council adagi NSNM gi laiba narrative siga akoi na demand tau jari sidi only noi gi akoi gi sukra tangi akoi gi lebam khara piu India constitution manung da akoi leijagi haibani NSNM na hai sina phiran piu constitution piu adugum agenda am ta koi yauja de aiga them base akoi politician jingjina sigi pochi gi narrative se future da kuki nation ama natraga chin kuki mizo gi oiba chin kuki lusai gi oiba narrative sida akoi gi laiba chicken neck se bau thadala kana moina me ibe yeglai ibe map sigi original oiba narrative ama ta akoi politician jing hande ai tare center da ko si handabana mara mo kanda akoi gi sida any action to ko matamda Government of India na, as per the Sioux Agreement and the narrative created by the Kuki ko, mo ina same narrative tu matong ina, NSNM da natraga laloba Meitei laloba da, Meitei gi yaol sinaw da natraga atopa Manipur da laiba India gi matakta nationalism Manipuri nationalism natraga Meitei nationalism sagatpa natraga Naga nationalism sagatpa gi marakta masi manung da mo ina gap amo ina filter kanda laiba gi mo mo ibanina Government of India gi laiba any force na moigi matakta action to buse pam deba si am clear ne aduna akoi gi si political order amagi matakta political order haizabdi chief minister mana order piraga hekta action to rokadaba aduma pot amadi oidre maramdi political narrative ama koi delhi da haibam change masida US ki Christian society me amgi aina Christianity bu hun manate ko moigi laiba society me amdugi even moigi lanmi ex evangelist yaw bagi lanmi ex army adu evangelist yaw bagi khudam phangdana atopa national media ke ada pannadana drone biram bagi case lai rabane ko si pochida Indiana China ga moiga yengnari ba mieng Myanmar gi manung da moina tawrambe investment usi andagi ba PDF kamuna akoi gi notice kila logo mayam da attack to honba hana kana basar matam dadi akoi gi bulldozer piram dana egis policy da fund support mayam pirame ba even thong taramuki tender ba hosi bo sabal loida ba leram gi neba Myanmar da ko hai ba interesting je loin tok thok kanda ngasai gi chin gangbu sida India gi khusuklai mayam pisan dana khusuklai training pi dana ko tana tora kanda minimum investment amada notice ki issue se solution ge na kan bagi narrative sa masi oibe yaro ya ba ji masi akoi gi kanona akoi politician jing na Delhi da adagi moi gi laiba mari laina ba nak na ba political society political affiliates sing da moi da convince to bom change masi pochi akoi Meitei natraga Naga sing sina masi tawde indigenous kamu sina ko adu kuki sing di mamang da koi video viral oiba uri dana koi gi TD gi travel affair gi minister amagi kada changaga kuki NGO khana mongonda mobile ga tawdana kota mi ahum mari changjandana convince tawna bo honara mi sineba adana aina haijaga dabdi Naga su Meitei su Manipur da leiba indigenous group sing ai tare ko indigenous group si lam sina taba topa changjafam leijadaba adu ma group sing na India government da amadi akoina constitutionally India ga pullaga leiribanina kuki gi matangda nataga akoi gi lalhobagi narrative adu kuki matangda narrative Manipur issue gi narrative se moida convince to ga change to biba ma change si chigi ngasai gi community masen nuksinan ba zo mungamdana kuki dana ma haiba Naga dana ma haiba Meitei dana ma haiba wari bu ko sigi condition jida Manipuri leba Manipur gi miyam gi thamoi ji moina operation jatharaga summe ani di khaluno adu di lale yam seng na haibda ko Manipur ning tamba khunai moi leram mani ning tamba khunai hi mare ji di tribal ichinau na chama yela ju chani yela ju different narrative me am le ko aduga kuki haibsi indigenous people na te moi native ni thengna changakpani adubu kuina leiminarabani adui manung duda 2013-14 da 1950 schedule tribe order do onjal laga mu anoba kuki changpa mayam yauribani Manipur la iba main armed conflict main oiba demographic imbalance la isidi 2004 gi su matung da neba akoina kuki loin makta blame to na teba sigi potsi politically understand to ganda government of India sine ko sugi se kana ga tawna gani sugi agenda da kari yawi ai people centric kari no adu community centric kari no sime amje understand to ganda Manipur gi issue se loibe adau ne
Sina to be the Kulai by Kuding Makawaris and Raganoi Kulai to Chani Tamoyare, Lokoda Tamo, Aduganoi, the Kunpurus Payani, Narangan Kapna, Ganano, Anova, and groups from Tolapa, Aduga some sign Donava, UK and Abracano, a question of Yaudo, to Sanpura, Hinglet operation to Uganda, sound Sui agreement, Pamzare and a Chiti Tolene. Cobra Agana and Cobra Miamani Salaga, Silam Hele, Swai Haina, Suke, Manunda Natamama Pana Sapada. When a embuscalate or kind of power pun Bahat Patoragana, a way you suit over again, Yabam Topra. What is the condition of Su? Madam Zabra Sadabra, Karigrana Tonino, Manipuri favor the Karikana Torino, any pistol, Mate Wigera, Naga, whatever. I am Gomgamugi Mitra, Tolaga, no my Tolaga, Querengi Milisingani live, do meet Aman, my Tolaga. Nan says, and some have an Hangom in a party of Kulai Umpudo. Some have the party, any Umalinga of Kulai never. कोई मणिपुर की कुकी एक नेता ने खुलाई ताले उसमें पार्टी में निकट पे आई मोई दी सारे गुदिंग की पार्टी में लाइयो अदुना याम ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना पॉलिटिकली याम अंडरस्टैंड तो बात होगा कोई की लाइब्रेरी बा अहलमन पॉलिटिशियन सिंह कोई सीएसओ में हमना याम कुछ ना अंडरस्टैंड तो होगा पॉलिटिकल गिमिक से पॉलिटिकल आइडियोलॉजी अंडरस्टैंडिंग द चेंज तो वनु चंगे सी तो उधर दी कोबरा लाकेरा कोपेरा कमांडो की सीधा ट्रूपर में हम धादर रसूल वही बंगा मोई मैडम दी मधु की पोतु की सही Government of India वाली साना बा ग्रुप में हम लेकिन इनको एक तो कन्विंस तो करने बा अब कोई इधर चली मीटिंग जा कोई नहीं आता नहीं सी मीटिंग जिन्हें नोए कोई इंडिया रे कैम येट पनते नोए का पनते कोई लम्जे जैसी डिस्ट्रिक्ट हम कभी भी वाई बुआनी अब कोई डेवलपमेंट लेते स्कूल लेते यंग भी उगाने तो लोग है तो इधर ने अदोगी नैरेटिव से कोक नवा मणिपुर की पॉलिटिशियन जिंगा करी तो उधर क्या ऐसे मतलब सारेंगे इन्हें खलो बुचुम में ना ऐसे या मुझे जो कम खताब जो शांत लाग सके हौजी कोई की होम मिनिस्टर ओइरिबा गोविंदास ना फोंदो खिबा फाजिन खिबा मियोइ सिंग असे कोगी वरी छानारी गाम कन्ना नुमिनेनी हुमनि सिदा होंग बम लागलाबा याय अदुगा स्टेट असिदा लेरिबा सिक्युरिटी फोर्स सिंगना अथुबदा कोगी सिंगम सुंग तंपाके मफम सिंगदा खुलाई पाइबा सिंग मफमदा अकनबा खलगी ऑपरेशन चथरगनी हाय वफम फोंदोली कोइ ममांग दसु कोइ ट्रोंग लबी थौदोक अदुगा नागागी मियोइ सिंग फाजिन खिबा कुकी मियोइ सिंग फाजिन खिबगी थौदोक दसु होम मिनिस्टर ना वफम सिंग दुम फोंदोकी अदु सब जाबा मियाम पांबा ऑपरेशन दुमक्ति उगिद्रे दो होजिक फोंदोली वफम से कदाई फोबो ओइ थोगने खंबी कमा येंबे मसे आई वखंड को अखोई पाली बेलेंगाक से सिगी अपाम सिगी मथक्ता कनागु मखरा पाली बेलेंगाक से वो कंट्रोल तो वाइजरा नतका मोइदे इन्फ्लुएंस तो वाइजरा को मखोइना इन्फ्लुएंस तो वगी अखोई लेंगाक सेना मफम मतम साना माई मथौ से पांथोक ngam लौवे हाय तारे को मरमदि ngasai गाना वगैरह आई भी को कोई अमित शाह ना ngasai separate administration फंगोई है बिजने अमने बा political ने दुना अदुबु सुगी discussion तो उदा नत्रगा agreement मतंग ना meeting तो गाना दी in return दा separate administration पीरो है दी हाई दी वो जो है दी politically नोई ना हाई पोतो अकोई पुगत कनी हाई ले बने बा ngasai की पुगत कनी हाई बा वाई से ना मरम मोरे का ना इन्हें सुम खंसे होता पुगत कनी हाई बा वाई से ना मरम मोरे का ना कुकी मरुई ना कुकी सिंगी ambition से सुम चौकले है बा नदी अमित शाह ना अकोई दा हाई बना मनी मोई दा हाई बा नहीं हाई जैसे ना तो दे इन्हें सुम हाई है क्या नो आई चानी पोपदा गाड़ी ले भी है ले बाबा ले नहीं आया तुम थम लो रहे तो अंगांग मधु दे अंगांग मना हाई आई गाड़ी ले तो रे मार होना कलक तो नहीं मैट्रिक तो पास था ना वो ना तो नहीं अमाइन तो ना मोई नैरेटिव से सुम कहनी चौकलक पर हाई का ना तरह का ambition से सुम चौकलक पर सुम चौकलक पर कि ऐसा कि ट्रोंग लॉबी दा कई दा मोइरांग दा अदगी चुरचानपुर दा ऐसा कि demographic changes हम मोइने पुरक ना बोना बसे सी जे सुम मैप से सेम ना बोना को दा लितान दा कुकी दा आदा ले इतना कम हम जगह दा मोई की मैप से सेम ना बोले मसी की प्रूफ है वो कहीं ना गंदा कुकी सीएसओस की ये उखुल की कुकी सीएसओ की काउंसिल लाइब्रेरी कहीं ना अदुम ले इधुना मोइने याम ओपनली डिक्लेयर हो उखुल दे लेबा कुकी खुन खरा उखुल डिस्ट्रिक्ट मनु दो कांगपोक्पी चंजर के है इजने बा सी डेमोग्राफिक चेंज तौना बा होनर पा लीगल टर्म्स ता तौना होनर इने बा सिदगे मोमो की एम्बिशन से खरा का चौखट पगी मरम अतोपा ममो का आइजे को अमना कई नो है गाना आइने स्टेट नंगा मोय आइजे मरम ने इन पिछरे से को स्टेट गवर्नमेंट से सो तौगा मोय आइजे अमना कई नो है गाना अखोई पॉलिटिकली एक्टिव होय बसिगा मी की पॉलिटिकली एक्टिव होय खरा खेनबले आइना आइजे मयाम नदी सौनिंग बदी आइ को दुबो असेंग ने अखोइना हिंदू ने ना नत्रगा अखोइना मैतै ने सनामही ने ना
Hindu and another religion nena akoina last baton of the Southeast Asia gi Hindu India ngai ba Hindustan ngak pa je koi nena proudness sama phau je masi center na ita tabi do man ba ma yawi ba ko ai wakan da mam ni kai no hai gan da akoi gi lairiba laingak sigi minister mayam MLA mayam na Delhi re chapa kan da Delhi re chalaga moina wa hai ro matam da kuki gi ambition je narrative se makoi ne am clearly hai da ba ama ai mi te am chawna wi hai tai even akoi se so mak so hai tare ko oi akoi 2013 right away ra akoi amuka manipur leiba UNC kano UNC ne kano ne akoi gi kuki in pi ne amu ko yu se makoi myam baroi ne yu se mai tai ko ko myam chalaga elangmam josan matam da prime minister modi da manipur kai bi aro en integrity question da memorandum pi gi bam lei ra ne ba kano we so chi adu matam chief secretary oi bra adai timing oi do ne ba hai ba narrative sing je matam gi politician sing na mai matam gi la ga moi vested interest ki damak social issues later le bak se chokot tawrang da koi ising da maising da lambi da agang like tam da economy da miam je onjalak toi ne ba manipur di social issues je laihan da ya de ba any political party lengak parak da social issue ma dum le hela ka ne ba shi gi pochma yam clear oi benam change aduna makoina ada narrative se am siang na hai da banina hai da bai maram mabo ama zu proof to bi ge ba dum ko akoi Mizoram Chief Minister Laldong Oma haibra mana Chief Minister he oi baga Myanmar manung changi kuki gila logo me unaraga mana kuki nation amagi Chittagong Hill ade chin kuki mizo ai tare lusai hai ko sigi mangla nama la logo me am da PDF ka ga mana hana phawon grab ne ko sigi pochi akoi India gi newspaper acho bakra ne report tawi government of India na step am ta lokate ko secondly akoi gi mana mu US ta chalaga moi gi maronda ngasai gi kuki nation amadi chin kuki gi nation ji matang da am chawna wanga ngami haiba wanga ngu sisu government of India na India gi matakta sedition charge to wi ai have se government of India na adu step lokate ade ngaranga anso muka ngasai gi boxing ga MMA haiba kaino koi gi freestyle fighting amagi moi gi mi mo ok padasu ba yam clearly hai akoi gi leiba Chittagong Hills leiba chin gangbu segi Myanmar da leiba chin ne akoi Manipur leiba kuki sine aduga moi gi lusai sine em da ne hai mana ko hari ba poche anjan hai ise akoi gi India government na akoi Manipur gi su tawna basiga angle de yeng ma tamda akoi gi su je 2004 da lakhi bani 4 de 2008 ta government of Manipur yawe Manipur government da akoi India government da kuki gi leiba la lobo sing sina noi gi la lobo do akoi lotion bi ge akoi lebam kara piu Myanmar manung da so noi changa khana da su yani akoi dum to bi ge som da su ngasai noi gi United Naga Council adagi NSNM gi leiriba narrative siga akoi na demand to jari jidi only noi gi akoi gi sugla tangi akoi gi lebam kar piu India constitution manung da akoi lei jagi haibani NSNM na hai sina phiran piu constitution piu adugum agenda am ta koi yauja de ai ga them ba je akoi politician jingjina sigi pochi gi narrative se future da kuki nation ama natraga chin kuki mizo gi oiba chin kuki lusai gi oiba narrative sida akoi gi leiba chicken neck se bau thadala kana moina me ibe yegle ibe map sigi original oiba narrative ama ta akoi politician jing hande ai tare center da ko si handabana maram mo kanda akoi gi sida any action to ko matamda government of India na as per the Sue agreement and the narrative created by the kuki ko moina same narrative to matungina NSNM da natraga la loba maitai la loba da maitai gi yawal chinau da natraga atopa Manipur da leiba India gi matakta nationalism Manipuri nationalism natraga maitai nationalism sagatpa natraga Naga nationalism sagatpa gi marakta masi manung da moina gap amoina fill tawakanda leiba gi mong oi banina government of India gi leiba any force na moi gi matakta action to buje pam deba si am clear ne aduna akoi gi si political order amagi mathakta political order haijabdi chief minister mana order piraga hekta action torokadaba aduma pot amadi oidre maramdi political narrative ama koi Delhi da haibam change masida US ki Christian society me amgi aina Christianity bu hun manate ko moi gi leiba society me am dugi even moi gi lanmi ex evangelist yawm bagi lanmi ex army aduga evangelist yawm bagi khudam phangdana atopa national media ke ada panadana don biram magi case lai rabane ko si pochida
Indiana China ga moiga yengnari ba mieng Myanmar gi manung da moina tawram ba investment usi antagi ba PDF kamuna akoi gi North Skill alobo mayam da attack tawon ba hana kana ba sir matam dadi akoi gi bulldozer piram dana egis policy da fund support mayam piram me ba even thong taramu gi tender ba hosi bo sabal loi da leiram gi ne ba Myanmar da ko hai ba interesting je loi tok thok kan da masai gi chin gangbu sida India ki kusuklai mayam pisan dana kusuklai training pi dana kotana tawrakanda minimum investment amada North ki issue solution ge na kan bagi narrative sa masi oi ba roi hai basi masi akoi ki kanona akoi ki politicians na Delhi da adagi moi lai ba mari laina ba nak na ba political society political affiliates sing da moi da convince to bom change masi pochi akoi meitai natraga naga sing sina masi tau de indigenous kamu sina ko adu ko ki sing di mamang da koi video viral uba oi ba uri dana koi ki TD ki travel affair ki minister amagi kada changaga kuki NGO karana mongonda mobile ka tawdana kota mi ahum mari changjandana convince tawna mo honara misine ba adana aina haija ga dabdi naga so meitai su manipur da leiba indigenous group sing ai tare ko indigenous group si lamsina taba topa changja pham leija daba adu ma group sing na India government da amadi akoina constitutionally India ga pullaga leiribnina kuki gi matang da natraga akoi gi lalhobagi narrative adu kuki matang na narrative manipur issue gi narrative se moi da convince to ga change to bi ba ma change si change se to dri baudi manipur government na any chief minister la so khemchan hoi gera bom chan hoi gera anybody la so effective action ram ho to ngam se sumain tam se Ziki do makata do zaton lak sake ziki home minister na fundoli wafam se sidai koi gi phajin ki ba mioi sing sigi wari sanari hai ba ma fundoli hai ba tare adu regedi fajili ba si kana na no hai ba si koi gi miam da khanghan ba yadri bra hai ba miam hang rai se hadi fajili ba mioi sing do gi matang thadorok na ba matang da negotiation chathari hai ba ni na adu oi tara gadi negotiation sina koi ngasi fawda nomit kun marini shure koi phajin ki da gi ji fawba thi khangdre se si kamai yeng be husi home minister fundoli wafam se 사는 내도 내가 하이고 바이스다. 그리 미 파리도 미도가 와이 사는 되노. yes 미 파리도 미도 그는 파리 신도 부야 드라이버 산다. 야래 기다려 있는 군인 거. 파리 미도 와이 사니야디 불안은 미도 숭 와이 사는 거 도도 미하도 미도 숭 와이 사는 거 도도 미하도 미도 파다래 그 마마틱 잡아들이 비다래. yes makata ba 네, 산다. sake haziki je haziki matang se ko ayo je jo husi negotiate to si people to people gi negotiation soi wai ram mi pa ba gi putorok ta be je ko husi negotiate to ram do si yam powerful oi ba am group sing ko maru ina NSN am ga aduga kuki su group moi kun ma se UPF ke no je si yawaga negotiate so to ngani akoi na khang da wa ne akoi som da di people adi kai no adi public context di public di to ba loi to lo re ba sabna da FIR to lo re court petition file to re kuki no ge na ga na oi ge adi furu masen ge mi oi ba moi ba gi law gi tam se to ba se loi to lo re ba government of India na kitang ignorant oi ga public ki apa ma se pi ba ngam da ba gi maram se asa gi government of India na yamna haipa sana hai tare ne hai sing na taba haipa sana NSNIM ga ngasai gi NSNIM juf adagi keno UPF adu ada mayam je su loi toksan banina moi gi government of India gi meng da manipur gi mi praja mayam je yam na pangba khulai paer ga lalo se am pamba adu gumba praja hoina moi na ubi ro ba kenom tawre ba hadi IM na hai di UNC da hai tari yar ni na UNC tawga tawre ne ba ado UNC tu gi mathak ta public na tawk po tu di government of India narrative ano ba ma uram mane ba mo adagi wongdang wa kana wongdang guru reason hai bra ado da IM gi leaders gi yung mai tha gri ba even akhoi da ba da public gi apam gi against ta khoi na se so na kitang taw gan da akhoi da live reaction me am je si government of India understand to to aduna masi hojik people to people gi pot adagi manipur government gi pot ki wang ma da le ramani maram ding sa ye laloba ani duna ade hojiki UPF ke no ga United Naga Council gi hojiki akoi gi keno se hoi gi NSNIM ga moi ga leinari ba mari sida maruina si gi mari sina to ka na moi gi mi myam se naga gi praja ku gi praja se karam mo da convince to de no hai do government na to bang matram ni na public ki oi ba miyam gi ne le ba khulai pai sing ijal laga miyam ga khulai pai sing am kanan mane sida chance lo se kanano du di moi praja ga moi gi lalo gi leader sing tu ga moi lalo ba di moi gi
organization की leader सिंह दुना खंजा कदम ने बा अगर सीधी government of Manipur ना solve तो बंगम बगी capacity वांग उधर लेने मनी ऐसे आई openly नुम हाई भी है yam noi se music lady film sida wari chanari si kana noi ba simi yam na khang bangam draga su masi yam powerful oi ba mati oi ram ba yai ha ba ni yam noi se ga ta su hojik si hojik ki lady ba question du ga ba su mana ba khoi gi mari leina bhai ba tare masing yam la ba security force manipur da deploy tawrakre ngarang maksu khoi gi ngasi mak oi ba male khoi gi cobra gi unit ahum manipur da yosilak pa gi discipline op gi थोरम सिंह पांगथोखिबगी पाउसिंग फोंदोनरी हुजि फोगी ओइना सिक्योरिटी फोर्स लिसिंग हुमफु रोम मणिपुर थाजिलखराय हाइरिबा फिल्म सिना अखोई थाजिलखरे चंगलखरे 2023 गी इरांग मतुंगदा सुमक लेपतना चंगसिलगली इरांग याम कलिंगे मतमदसु सिक्योरिटी मसिंग अदुम की मते याम लैखि तौबदबु मिफा मिफुन हरि इरांग सिबु लाखिनबगी फिल्म दे अदुमक लैखि दे तारे अदु हुजि कोब्रा मैम लाखिसिन मणिपुर गी थोलिबा हुजि कांगलु मसिन हानरिबि खोनरिबसि खरद हंथलकप ngमगने खनब्रा नत्रगा हानगी मोनु दुम गने खन करी करम बेजेना थाजिलपुने खन रिगो ऑपरेशन जथबगा इरांग लोखनबगा अनि की केनबगा लेगो यस ऑपरेशन जथबे स्पेसिफिकली डिटरमाइन होइबा अंडरस्टैंडेबल होइबा जगादा point खरादा को segment खरादा अदुदा crack तो बनेवा operation जथा बसे को अदुना कमाइन तो के है कांदा some मी खरा मियोय खरा हाय तारे माना मरम ओइरागा लेबाक से इरांग थोए नत्रगा मा फादोक तरदि यादे हैबा पोतुने बको अदुबु गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की लेरिबा tactics हाय तारे को तो गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर ने एक्सेप्ट तौरगा चलेबा यारगा चलेबा को सु एग्रीमेंट की लेरिबा मनुंग दलेबा अंडरस्टैंडिंग NSNM की मोई की पिस्टॉक इवन मैते की सु पिस्टॉक को हुजिति पिस्टॉक ले रे को हो गया देन मनुंगदा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना आर्म ग्रुप की लेरिबा आर्म ग्रुप सिंगजी की लेरिबा ओ सही हुजिसु आई खनमदा ग्रुप मयाम अमा मणिपुर गवर्नमेंट का नतगा असम राइफल का सरेंडर तौदरे पिस्टॉक तौदरे अमदि तौ माले नि रिमर करा सेसर लेबिना कोई खर खर दुम ताय आय तारे सिगी मयाम सिना सरकार नोमई पाए खुलाई पाए में हमसे लोइन कौशल लगा टेबल द पमल लगा वारी सानरगा पीपल की वॉइस ओइ नी खल लगती को मणिपुरी गुमलम दति यम लाले हम दिसी की नैरेटिव से कम्युनिटी सेंट्रिक आर्म ग्रुप के नैरेटिव से मणिपुर की यावल की चिनाव नत्रगा पिस्टॉक तो रिवर्स सेमगत पनते इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मनुंग दा यावबा आर्टिकल खरदा खुलाई पाएगा डिमांड तो गया पोट खर ले रे खंगदगी खुलाई पाए कांदा कॉन्स्टिट्यूशन की मनुंग चंगगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन याबा आर्टिकल नंबर 4 दा 17 दा 18 दा 24 दा 120 दा सीपीयू एन डिमांड तौसलिनेबा इंडिया ने मसा की कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया की लॉ मेकर सिंह हाई ताई मरुन पार्लियामेंटेरियन सिंह ना को लॉन्ग कोर्स ऑफ हिस्टोरिकल आर्म कॉन्फ्लिक्ट इन द नॉर्थ ईस्ट से मोइना लालो बसिना खुलाई पाइबे सिंह ना इंडिया की मतक द लान होई है नैरेटिव से सिगक खन बसी मसी लाले इंडिया की मतक दा करी एदी मियाम सिना लालोबदा करी की सपोर्ट तो इनो खल्लगदि अमुक चुमगद्रा अदुसु अमुका मोइना डेवलपमेंट पर्पस ngमदना अदगी ngasa की कम्युनिटी मसेन नुसिनहन बसु अमुक ngमदना कुगीदना माहाइबा नागादना माहाइबा मैतेइदना माहाइबा वरिबुको सिगी कंडीशन जिदा मणिपुरी लेबा मणिपुर की मियाम की थमोइ से मोइना ऑपरेशन जथरगा सुमे अनि दि खल्लुनो अदुदि लाले याम सेंगना हाइबदको मणिपुर निंग तंबा खुनाय मोइ लेरमनि निंग तंबा खुनाय की मरेजिदि ट्राइबल इचिनाउ ना चामा येलजु चनी येलजु डिफरेंट नैरेटिव मैम लेबको अदुगा कुकी हाइबसि इंडिजिनस पीपल नते मोइ नेटिव नि थेंगना चंगपनि अदुबु कुइना लेमिनारबनि अदुइ मनुंगदुदा 2013-14 दा 1950 शेड्यूल ट्राइब ऑर्डर दो ओनसन लगा मु अनोबा कुकी चंगपो मैम याउरिबनि मणिपुर लाइबा मेन आर्म कॉन्फ्लिक्ट मेन ओइबा डेमोग्राफिक इम्बैलेंस लाइसिदी 2004 की सु मतुंग दनेबा अखोइना कुकी लोइनमक ब्लेम तौब नतेबा सिगी पोटसी पॉलिटिकली अंडरस्टैंड तौर गाना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से को सुगी कनागा तौनगनी सुगी एजेंडा करी करी याउबे याई पीपल सेंट्रिक करीनो अदुगा कम्युनिटी सेंट्रिक करीनो सिमे हमजे अंडरस्टैंड तौर गाना मणिपुर की इशू से लोइबे यादौनेबा सिनतबिदा खुलाई पाइबा खुदिंग मक वारी सनरगा नोई खुलाई दो चनी थमो यारे लोकर थमो अदुगा नोई की द कुन पुरे चपे यानी गनागान कापने इदनो कनानो अनोबा आम ग्रुप सुम थोगलकपा अदुगा जु सुम साइन तौनबा यूके ने आबरा कइनो अखोय साइन तौब याउदबदो चुचानपुर ना हेंगलेप तो ऑपरेशन तौ गाना साउंड सु एग्रीमेंट पामजरे न चिठी तो लेने कोबरा लागा ना हें कोबरा ना मी एमनी सलगा सिलम याम हेले सोई सिलो सलजे हाइना सु के मनुंग दना तमा मपान चतपदा
मोइना एम्बुस का ले तौरकाना फाबा पुनबा हाटपा तौरकाना अखोय सु तौनरगे हायदि एकता याब्रा याबम तोकरा व्हाट इज द कंडीशन ऑफ सु मरम चाब्रा चादब्रा करी ग्राउंड तौनै नो मणिपुर की फेवर द करी काना न तौरी नो एनी पिस्टॉक मैते होइगेरा नागा होइगेरा व्हाटएवर हयें गोम गामु की मी तरा मा थोलागा नोमै पाय थोलागा कोइरेंग की मी लिसिंग अनि लेबदो मी चाम नोमै पाय थोलागा नान से सनम समना है नान गवर्नमेंट फागे बा खुलाई उम पुदो समना है पार्टी अनि उम लिंग बया बा खुलाई ने कोई मणिपुर की कुकी एक न ताले खुलाई तरा ले जों पार्टी लिंग खत पे मोई दी सगे गुदिंग की पार्टी में लायो अदुना यामना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना पॉलिटिकली याम अंडरस्टैंड तो बादोगा कोई की लेबिरिबा अहलमन पॉलिटिशियन सिंग कोई सीएसओ में हमना याम कुम अंडरस्टैंड तो होगा पॉलिटिकल गिमिक से पॉलिटिकल आइडियोलॉजी अंडरस्टैंडिंग द चेंज तो वन चंगे सी तो दता दी कोबरा लाकेरा कोपेरा कमांडो की सिदा ट्रूपर में हम थादर जो लोइबा गमोय मरम दी मदुगी पोतुगी सही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को वाली साना ग्रुप में हम लेबनी नको हेक्ट कन्विंस तो कनेबा अखोई जिदा चली मीजिंग जे अखोई मी आतनी सी मीजिंग जिना नोय अखोई इंडिया रे कैम येट पनते नोय का पनते कोई लमजिद सी डिस्ट्रिक्ट हम कपी भी हाइबो वानी अखोई डेवलपमेंट लेते स्कूल लेते येंबिउ गायना तौरगे तो तौगिदेने अदुगी नैरेटिव से कोकनवा मणिपुर की पॉलिटिशियन जिंगना करी तौगदगे हाइसे मतम चारिंगै ने खलो बुचुमे हाइसे याम नोइजे